DCP kaunti-ini ya Meru, aria Gachagua na njuri yawe bonekere kwambura gisiasa gavana na abunge ba Meru, nandi narua metha yetu ya ndeto niyandikithitie macokio. Akiaria, gavana Mutuma M'Ethingia augite guti bio Meru iragunika nabio kuumania na ndiunga iji, akiuga kiri mantu jegie miraa guti u Mithika na Rigathi batethia kagita karia bari itine, akigweta Mithika ta nyenje ikuthambira mutune. Miario iji ni irumiri ni abunge Rahim Daud, Julius Taitumu na Dan Kili, baria batariritie kurega kung'anirwa kwao ni miario iria irariti kubakonia kiri ndiunga ya DCP kaunti-ini ya Meru. Anthony Kathenya ari na riboti tariria. Gavana wa kaunti ya Meru Mutuma M'Ethingia, abunge ba kaunti ino Julius Taitumu wa Igembe North, Rahim Daud wa Imenti North na Dan Kili wa Igembe ya Gatigati, riu ni bameneretie mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua nontu bwa miario iria ithiritwe akiaria kiri ndiunga ya ntuku ithatu ya kaunti ya Meru. Kuringana na mubunge Julius Taitumu, Gachagua no abatire kwithirwa ari wa muthia kwariria wamba. Taitumu akiuga Gachagua engatirwe ngugine ya DO nontu bwa wamba bairije utethio, amwe na kwerithia ati Gachagua atiumba gutongeria obisi no iku ya mwingi, na guti muntu no umwe aumba kwithirwa akithaikithia. Tariki 10 mweri wa 7, 1997, irio waerwe barua ya dismissal, uri DO, urite biakuria biria biaya wa antu ba Laikipia, na aria wari DO. Waita wa Uhuru Kenyatta, wengwa wiyite, weya thirikarine ya Ruto, akurita na akuritire, na wiri record-ine ukiuga atiri, uti o wichia outside Nyeri County. Na ubu uti o wichie, eya kwethia deputy president. Weya ua uu, by December nkethwa ndi kwinga mbunge, ambunge bakwinga. Bakua menya Gachagua ati a president o Kenya. Ibu untu ngukuria, bo mbere president oku, wa nthi iriku, na nga nthi ekuthwaniria, iria yitawa nchi ya kufikirika. Tena ukaa uo mwamba, na ate mwamba umba kwa president o nthiguru iji. Buu akuthwania, na tena, weya, uti mbeca mbiyite. Ibu untu ngukuria atiri, uwe ubati kwithirwa uri o mwisho kwaria mantu a wamba. Mambo ya kusema, "Oh, nitapeleka Taitumu nje," unanipeleka ukiwa wapi? Baada ya mubunge Rahim Daud ni ameneretie Gachagua nontu bwa kuria Ameru batikamucagure nontu bwa rangi yae. Rahim akiuga ajiaritwe na gukurira Meru na akari ba gicigo bunge kia Imenti North bethiritwe bakimucagura gwa ipindi ithatu ari mubunge na gipindi kimwe ari kansala, batikuraithiria rangi yae. Mi kuzaliwa, nimewahi kusema nimezaliwa Igembe, mama yangu amezaliwa Imenti, na nimelelewa Meru. Kwanza nilikuwa Meru Primary nikisoma, hata mama yangu alisoma Meru Primary. Hiyo imepitwa na wakati, siasa kama hiyo. Kama angesema maendeleo sijafanya, angeweza kuongea. Yeye sio Mmeru kabisa. Afadhali hata mimi, mimi ni Mmeru, Mmeru Mutune na Ntomarete. So, yeye sijajua ako na jina gani ya Kimeru. Gavana Mutuma M'Ethingia akimenagiria uria wa waziri Mithika Linturi na kumugweta bena Gachagua ta arongo banene na antu baria batatetheria arimi ba miraa bari obisini, amwe na kugweta ati Mithika Linturi atwikite musaliti wa Ameru. Linturi naete, nkamwita inya musaliti wa jamii, ka gusaliti jamii, ka utwendia peupe. Linturi kinya akaona ura atukunja atwikira gikabune kimwe na aria mbia. Ibo gukarega kiri Linturi na ati ukea. Na nende uga kurungama lari ukaria nteto cia miraa, bwina wa Munyoro, the former deputy president, kabutukacia nontu Gachagua nari na kaanya ga utethia antu ba miraa riria ari deputy president. Atongeria baba bakimenagiria Gachagua nontu bwa kuuga ati Rais William Ruto atingiritie Ameru mawirane maria aumbire kwithirwa akibanenkera. Kinya kureta stima, more than 16 transformers nimeleta, na last mile ngwikira. Kwina mantu jamaingi amumbite kuthithia through thirikari Ruto miaka iu kidogo. Kuna nkwenda kwira Gachagua agociethia muno. Ne yatwire, when I was the deputy president, I delivered this, I delivered that, or I initiated this, or I initiated that. Gachagua nari deputy president. Nauwe mirandi iratwanjiriritie. Nau akaria mantu ya uu mirandi ituyuri, nauwe akingwa aregwanjirie murandi jwi ku Igembe North. Iyo uriku aregwanjirie Tiania. Akauga uu mirandi itibwithitwe, nauwe yo iratutiire, nontu itukwona barabara iciumite kwoo, ikaeta wake mucii. Mimi hata sioni kuna haja, hata mimi ile tutamwonesha naye ni kura. hatutapigana na yeye vita ya mdomo. Shauri yeye ni mtu wa propaganda. Wakati wa Gachagua, mi sikumbuki ni kitu gani imefanywa. Hata mabarabara zile zimefufuliwa ni wakati wa Professor Kindiki. Kuma muji munene wa Nairobi, mbita Anthony Rangi.